oh. Ay! Lakas, oh. Ayun. Nasira na to, oh. Yung tulay. Nabutas. Lakas ng agos, oh. Nay, sorry pa. Sorry. Sorry. Sinasadya. Oh. Wala lang, wasak na yung aming kubo. Marami akong pupuluting nyug mamaya. Mulot akong nyug panggata. Saka papaya. Oh, natumba na yung saging, oh. Oh, yung papaya namin, ako, naglaglagan na rin yung malalaki. Kaya ang panggata nito. Pa, natumba na yung saging. Yun doon, yun, oh. Yung puno. At saka nalaglag na yung malalaking papaya. Dapat pinalalaki ko yun, eh. Para mahinog, eh. Dali. Okay.